Modus kan babaeng naglalaag nin glue sa keypad kan automated teller machine o ATM tanganing manhabon sa mga mawithdraw. Nabisto kan mga otoridad sa San Antonio, Quezon. Uyan report. Hoy, ano ginagawa mo dyan? Ay, ano yan? Ba't nilalagay ng glue yan? Natakop sa akto ang sarong subot miyembro ning glue gang sa San Antonio, Quezon. Huli sa pamibiktima sa mga mawithdraw sa ATM sa nasambitan ng banwaan. Ansa iyang modus, iyon paglaag nin glue sa keypad kan ATM. Tanganing magtagas ini, asin day maganan machine pag may nag-withdraw nin kwarta. Digdi nararanihan kan suspect kan sa iyang mga biktima, asin mamalumalong matabang, mantang pigtatandaan na anpin. Sasabihan kay niyan mawithdraw na i-report ang problema sa loob kan bangko. Asin duman na kay ni dudulagan ATM card, tanganing mag-withdraw sa ibang bangko. Tulos man na nagkondusir nin surveillance ang pulisya na nagresulta sa pagkaka-arestar sa suspect na binistong si Lunalyn Di Pedro. Upon verification, based doon sa result na nakuha namin, ito po palang suspect na to is nahuli na before, way back 2018, na pareho din pong offense. So sa part po ng Iloilo and then sa part ng Cebu. Ano po? So based po doon sa ating e-warrant, meron po siyang 7 warrants of arrest. Kan maaraman ang pagkakadakop sa suspect, tulos na nagpasiring sa ipaturakan pulisya ang pirang biktima kaini. Siring na sana ni Russell Masilungan na nahabunan din haros 143,000 pesos kanakalis na Setyembre. Pinindot ko po yung keypad, ang zero po parang nakalock at saka cancel. Di ang pagkakaanong po ay nakapture yung card ko. May nakapila po sa likod sa akin na isang babae, lumapit po sa akin. Ang sabi po sa akin ay itry ko lang at lalabas din yun. Tumulong siya sa akin, lumapit at nakapindot. Napansin po niya, hindi ko po napansin na nakuha niya na yung aking ATM card. Siring man si Celso Wagan na nakuha na nin 5,700 pesos. Para akong nabudol eh. Nung ako nagkuha ng ATM ko, nung pasa ko, di lumabas. Ay di hindi ko nakuha yung akin, yung una kong attempt. Ay padalwa, ay hindi pa rin. Ay patatlo nung palabasin ko, cancel ko, lumabas. Siya na ang nakialam, nakidot-dot. Mientras tanto, pinahimutikan man kan suspect na miyembro siya nin dawa na anong sindikato o grupo. Personal problem lang po. Ate, magkano yung nakuha yung pera doon sa mga biktima? Wala po sir ngayon. Ate, meron ba kayong sindikato ba kayo o solo ka lang na gumagawa nito? Solo lang po. Maabot subuot sa 15 ATM cards ang habon kan suspect sa maniba-ibang biktima kaini. Sa presente, nahampang ini sa kasong pagbalgar sa Republic Act 8484, malicious mischief, asin estafa. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.